Assalamualaikum teman-teman. Sekarang kita mau mukbang ya, mukbang tentang mie. Mie cepek. Terus? Kita langsung aja review rasanya. Wes. Santai lah. Hinter pampang wajahnya cah. Plekucuk. Rupanya ngendut. Ya sawah iki kondisi kan. Nah, pakai no. Ya barengnya berdua duduk dua gitu. Kayak tak rukun. Ya, kalian kan punya boneka kan Dicecer adiknya, dua-duanya. Hei, pedas kok doer. Lihat tuh. Ojo kayak sakake. Aku gelem. Ojo. Iki lu sakit ini gak iso ngelok. Gara-gara es. Ya. Ini kayaknya enggak tadi deh. Yang aku mau bayi. Jangan lupa subscribe, komen, like, tekan lonceng. Gimana nak pakai tadi? Lonceng. Unlimited. Kok ini Bapak? Ya lah. Tuh anu itu kan ini. Dulu es. Tapi abang dah dikit mana? Timbang ngerajar ya. Ya kenapa nih? Lalu, yang banyak bumbunya. Lek sensor doer. Aku kirim ingin yang coklat. Bune iki diaduk lho, Cah. Biar mantap. Ya enak lah. Gak lah enak iki seger. Cuci. Marka. Tak enak lah boneka. Wasin. Apa ya? Hah? Tenanan? Apa? Wes. Kupai. Ya kayak ini apa ya? Yang mana gue? Tuh, tuh. Ngomong ra pedes sih. Ngomong ra pedes. Ora toh? Mie siji parung telu ra pedes. Rondi. Cak Ayu ya. Gimana Mas kata? Heeh. Balik bulan Taiwan lho, Mbak. Oh pantes kuwi nganu, rong bengi iki ning kono terus. Ngewangi, Enggak, duduk tok. ngontrol penghasilan anaknya. Mantap, guys. Jadi sing gak leren-leren. Mbak, ilatku ini pedas loh. Jangan makan kayak gitu. Nek pedes kok jolaren. Ya. Terus nih. Ini kan mam Mak. mie itu. Alah. Doeh. Dah. Ini lagi loh kok. Ibu mangan sayuran itu aku. Ini Coba mana mbaknya enak enggak? Iki kaya sing kowe jalur tante ya lho. Aduh, aku nih coklat. Enak Nah, banget mbak. iyalah wajar iso. Mbaknya loh. Hmm? Enggak kecut. enggak apa-apa, enggak boleh boleh. Tukaran. Mbaknya enak. Kok ning anu? Apa? Mbaknya enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Kalau Bareng-bareng. Nang pikiran lambe lho pedes. Ngapa to jane iki?
Bu, Ini posting dong. mau baca oleh Pingin terkenal lah deh. ini bawahnya ada coklatnya. Malah yang mulung-mulung ini gadis kok mangan mulung-mulung. Coklat dia aku sih. Kowe dingonokne ayu lho, Cak. Manti marap-marap. Pak lucu. Wah ya. Jangan banyak-banyak, Mbak. Itu minta. Kayak gini sama konti. Tuh, mana main? Ini lagi mbak. Di mana tajinnya? Dulu dulu nih, Saripah. Butuhan paket. Mana di nak? Kalau mau nunggu apa? Mana muncul? Gunung anak dong. Aku. Apa? Aku belajar. Asu tenang. Jalan siapa? Buat santai. Lah ngopo? Enggak kayak Oh, Rara. Ini jajan kayak ingin rasi dono sudah. Lah ini apa? Ini lo kayak gini rasanya. Jangan banyak. Nanti dijahit ya sendiri itu ya. Oh, dijahit. Mantap. Sama aku kok kayak ini ya. Kolanya lu kepanas sih. Panas sih. Kalau kan kayak pelindung walau kene. Kak panas. Panas. Di pinggiran lampu ini loh. Panas deh. Aman dulu. Dibilang Dikit aja aja. Ini kan ada lemonnya, nggak boleh makan tutut. Wah, aku kan lemon loh. Oke, sekian dulu review kali ini. Jangan lupa komen, like, dan subscribe. Dah. Bye.